Cześć, tu Dorota. Witajcie na kanale Polish with Dorota. Mam pytanie. Co można pisać? Można pisać maila, SMS-a, można pisać list. Pisać to jest aspekt niedokonany czy dokonany? Oczywiście to jest aspekt niedokonany. A jaka jest forma aspektu dokonanego? Napisać. Ale co to znaczy odpisać? Podpisać? Podpisać się? Wpisać? Zapisać się? Wypisać się? I opisać? W tej lekcji i w następnej lekcji będę mówić o czasownikach z prefiksami na bazie pisać. Tych czasowników jest więcej, ale wybrałam dla Was te, które są najbardziej praktyczne. To jest lekcja dla osób na poziomie B1, ale jeśli macie poziom A2 albo nawet A1, to pamiętajcie, że możecie włączyć polskie albo angielskie napisy na YouTubie. Ja oczywiście mówię powoli, ale wiem, że nie wszystko możecie zrozumieć, dlatego są właśnie napisy. I w mojej szkole mamy też kursy online dla osób na różnych poziomach. Nie tylko A1 czy A2, ale też B1 czy B2. Więc jeśli chcecie uczyć się języka polskiego w mojej szkole online z moimi świetnymi nauczycielkami, to zapraszam Was serdecznie. Skontaktujcie się ze mną przez link w opisie filmu. No dobrze, zaczynamy. Co to znaczy odpisać? Uwaga! Odpisać to jest forma aspektu dokonanego. Tak. A forma aspektu niedokonanego to odpisywać. Więc ten czasownik w dwóch formach to odpisywać, odpisać. I zanim powiem Wam, co to znaczy odpisywać, odpisać, to zobaczcie, że wszystkie te czasowniki mają bazę pisywać w aspekcie niedokonanym i pisać w aspekcie dokonanym. Oczywiście wcześniej są prefiksy. Tutaj mamy odpisywać, odpisać, ale będzie też podpisywać, podpisać, wpisywać, wpisać, zapisywać, zapisać, wypisywać, wypisać i opisywać, opisać. Odpisywać. Już mówię Wam, co to znaczy. Jeden z moich widzów napisał komentarz pod filmikiem. Dziękuję, to bardzo dobre wyjaśnienie. A ja napisałam, to wspaniale, dziękuję za komentarz. To znaczy, że ja odpisałam tej osobie. Odpisałam na komentarz. Odpisywać, odpisać to znaczy napisać odpowiedź. Jeśli ktoś coś do mnie pisze, maila czy SMS-a, to ja odpisuję tej osobie. I możemy w mailu
napisać taką frazę: przepraszam, że tak długo nie odpisywałam albo nie odpisywałem. To jest taka typowa fraza, żeby przeprosić, że dopiero teraz odpisujemy. Więc to znaczy odpisywać, odpisać. I uwaga, mamy frazę odpisywać, odpisać na plus biernik, na SMS-a albo na komentarz. Następny czasownik to podpisywać, podpisać. Będzie wersja bez się, a potem wersja z się. Z tym czasownikiem związane jest słowo, rzeczownik podpis. Podpis to jest napisane przeze mnie moje imię i nazwisko. Albo tylko nazwisko, albo czasami nawet jakiś dziwny symbol. Kiedy ja pod dokumentem, na jakimś dokumencie piszę swoje imię i nazwisko, albo jakiś dziwny symbol, który jest moim symbolem, to jest podpis. Taki podpis, symbol, takie to po polsku nazywa się też parafka. Na przykład, kiedy wynajmujecie mieszkanie, to zwykle mamy jakąś umowę i mówimy, że 2 osoby albo więcej podpisują umowę. Czyli na końcu umowy, na końcu dokumentu piszą swoje imię i nazwisko, czyli tam piszą swój podpis. Więc podpisywać, podpisać umowę, podpisywać, podpisać dokument. A podpisać się, najbardziej typową frazą to będzie pytanie, gdzie mam się podpisać? To znaczy, gdzie mam napisać swój podpis. Proszę podpisać się tutaj. To znaczy, że mówimy podpisać się albo podpisać coś. Podpisać umowę, podpisać dokument. A teraz mam dla Was przerwę na reklamę. Jaką reklamę? Reklamę mojej szkoły. Muszę Wam powiedzieć, że jestem bardzo dumna z tego, że już tak wiele lat moja szkoła funkcjonuje. Od 4 lat działamy tylko online. Mamy ponad 130 osób w mojej szkole i 10 nauczycieli. I naprawdę dostajemy taki super feedback od naszych studentów. No, zobaczcie sami. Jeśli chcecie uczyć się polskiego z profesjonalnymi nauczycielami i w świetnej atmosferze i online z własnego domu, to skontaktujcie się ze mną przez link w opisie tego filmu. Spotkamy się na bezpłatnej konsultacji. Ja sprawdzę, jaki jest Twój poziom i zaproponuję najlepszą grupę dla Ciebie. Zapraszam serdecznie. A teraz wracamy do lekcji. Mówiliśmy o podpisywaniu dokumentów. I jeśli już mówimy o dokumentach, to ważnym czasownikiem jest wpisywać, wpisać. Uwaga na wymowę. To nie jest wypisywać, nie, bo wypisywać to jest ten czasownik z WY, a jeśli macie tylko W, tylko jedną literkę, to czytamy tę literę jak
wpisywać, wpisać. Kiedy używamy tego czasownika? Macie jakiś formularz oficjalny, na przykład formularz PIT 37. To jest taki formularz związany z podatkami w Polsce. Jeśli mieszkacie w Polsce i pracujecie w Polsce, to myślę, że wiecie, co to jest, a jeśli jeszcze nie wiecie, to mam lekcję o bardzo ciekawych i przydatnych skrótach polskich. Link jest w opisie filmu. No to dobrze, mamy formularz PIT 37 i mamy tam pole numer 12. W to pole musicie wpisać swoje nazwisko. Wpisać. To znaczy w tym miejscu to napisać. W pole numer 13 musicie wpisać swoje pierwsze imię. Czyli jeszcze raz, wpisać to znaczy napisać coś w konkretnym miejscu. Wpisać imię i nazwisko w jakieś konkretne pole na formularzu, na przykład. Teraz wiecie, co to znaczy odpisywać, odpisać, podpisywać, podpisać się i wpisywać, wpisać. A teraz jeszcze ważna informacja o formach, o gramatyce. Będzie krótko, bo to nie jest skomplikowane. To nie jest żadna filozofia. Tak mówimy, to nie jest żadna filozofia, jeśli to nie jest trudne, jeśli to jest łatwe. Pokażę Wam formę na przykładzie czasownika odpisywać, odpisać. W czasie teraźniejszym mamy formy odpisuję, odpisujesz, odpisuję. Odpisujemy, odpisujecie, odpisują. Zobaczcie, tutaj ten element ywać, odpisywać działa tak jak element ować, na przykład w czasowniku pracować. Pracować, pracuje. Odpisywać, odpisuje. Czyli nie mamy ywać, ale mamy te końcówki. To jest czas teraźniejszy. W czasie przeszłym wszystko jest regularnie, czyli na przykład odpisywałem, odpisywałam i tak dalej. W czasie przyszłym też wszystko regularnie, czyli albo wersja z bezokolicznikiem, czyli będę odpisywać, będziesz odpisywać, albo wersja z tymi formami na ły, ła, li, ły, czyli na przykład będę odpisywał, będę odpisywała, będziemy odpisywali, będziemy odpisywały. Tutaj widzicie wszystkie formy regularnie, jak zawsze. A w aspekcie dokonanym też jest wszystko regularnie, czyli czas przeszły, odpisałam, odpisałem i tak dalej. I w czasie przyszłym regularnie, ale uwaga, jutro odpiszę. Ty odpiszesz, on odpisze, my odpiszemy, wy odpiszecie, oni odpiszą. Bo wiem, że to czasami jest jeszcze problem. Dobrze, to teraz już wiecie wszystko o formach, wiecie, co znaczą te 3 czasowniki, a w następnej lekcji o zapisywać, wypisywać i opisywać. A jeśli ta lekcja i generalnie moje lekcje są dla Was praktyczne, to proszę wesprzyjcie mój kanał. Możecie to zrobić po prostu przez donację, albo możecie kupić jeden z moich kursów wideo. Na przykład kurs Smalltalk po polsku, dzięki któremu będziecie wiedzieli, o co zapytać Polaków. Na przykład w pracy, kiedy pijecie razem kawę, albo co odpowiedzieć na takie pytania.
W tym kursie są nie tylko lekcje wideo, ale są to lekcje wideo z dialogami. Macie też materiały pisemne i dużo ćwiczeń, żebyście dobrze zapamiętali cały materiał. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, za wszystkie komentarze i lajki i subskrypcje też. Do zobaczenia w następnych lekcjach. Pa, pa!